Kulumka, they jotono haino hai lamshogo, ani YouTube channel. Tinini video ni main reason nka Thwi remani eba Thwi ri rokni. Obono tine ang tini shana fayo. Recently norok saimano je ani video rok continue nai tong nai rok. Recently ang blood donate khai kya. Even ang blood donate khai ne belaino kha kachang kha tamni hinmale. Obono ani first time ang Thwi remani khoroksa Borok no. Domo badre kana. Ngai ang nugui tongu. Ang obon sekang ang blood donate khaya sekang ang saimea. Blood donate khaibai pai ang saiman kha. Obviously abo saiman I know because ang kaisa grupo join khaijak Tiprasa emergency blood donor grupo ang join khaijak nga obviously kabangma Borok no Thwi nangjak. Salo busuk je call phai o Thwi ni bagui abo je o grupo tongnai rok Borok saimano. Hangkai tamni bagui ang o grupo join khai. Obviously Thwi renan bagui emergency chini dofani Borok Thwi nangai tong hangkai Thwi renani bagui. Borok ni Langma no mwthangdi tubunani bagui. Hangke ang tabuk main reason sasiwana. Ang nugmani tei ang khanamani khoroksa Buma bini shag hamliya. Obviously boyosang hangkai shag rok hamya angnai no. Hangke bini shag hamliya bini shagot Thwi kom. Hangke o Thwi nango. Hangke Thwi nango to Thwi nango. Kang kaisa sawana. If Thwi nangai tongkha hangkai sekang pula chini responsibility tam phai chung chini family chini Thwi nangnai ni Buma Bupha eba Basa rok eba bongni relatives kaka kaki mama jetha jethi je Borok ni bai bini Thwi nangjaknai Thwi nangjaknai Borok ni blood group match khai kangkai blood group mili kangkai Borok no sekang rwna ni bagui please biskango agugui faidi. Family member o manya hangke se buino sannani haya diba sekang pula chini responsibility kha family member. Hangke abono baksa ang nugmani ta Buma yakhe Bupha Borok shag hamya angui kalaijak hospital o hangke Thwi nangai tongkha. Hangke basa rok se asuk kobangma. Obviously bini basa rong ni bisingo to match khainai he diba blood group match khainai but o basa rok tamo excuse ri ang Thwi de khangkai ang samung tangma yangnai samung tangi si samani samung tangma yangnai ang shak hamyangnai omte hai chau ani chori hamya an shak hamya ang rimaya if ni shago bemar tongkha hangkai nung rwna nangya do shago bemar tongkha hangkai mariyano abo doctor rok no sao ni shago nung lumui tongkha angya kha alka disease rok alka bemar rok tongkha ni shago hangka bo amte Borok hangke mariyano but je ni shago kunfan kurui bo ekdom healthy kaham bini shag Borok he rimano hangkai asuk basa kabangma but rwna naibeya ang sawana Thwi remani hamya kun jaga phano naithogui manglak saimanya hangke doctor rong no sungdi sinai rong no sungdi niji omteke wan sugui tana di je Thwi re khangke ani omtingnai ang omtingnai sori hamyangnai ang Thwinai datino ang baime yangnai omteya ble omteya Thwi remani benefits ang sawana Thwi re khai tamo Thwi re khangkai nungte khoroksa Borok ni
Langma no mwthangdi manu a borok ni langma thangwi thangka nini thwibai hingke nung belai kheno afru khakchangma manai nini hingke nini stress level rok komi thanai nini bokrok ni chinta rok komi thangnai hingke te kaisa ke thwi rekhang kang hingkai nini sago katal thwi phainai nini sagni blood cells katal achainai hingke afru hingkai nini sak tebo kahamangui phainai nung tebo healthy ngi phainai nini sago asuk bemar rok phaimanglak tamni himale thwi katal phaika hingke nini sak tebo se hamui phainai thwi rekha hingkai nini heart ni bemar bo ungya angna ni chance tongnai heart attack angna ni chance bo kom angnai shori kotor kufung rokta borok bo if bongni sak kaham hingka hingkai borok thwi rekha hingkai bongni bagai kaham because thwi rekha hingkai chini sak ni fat bufam abo bo burn angu hingkai kufung borok ni bai ke tepsi kaham norong ni weight bo kisa kome wi mano abo no kufung borok rong ni bai ke belai si kaham hingkai baksa kirijak tongo angno kirimani thwi renani because angwai spon rezagya kho hingkai but riwi experience khaje a thwi remani kun buya thwi re furo a sushi greda e abono baksa kirijak bayo as a sushi daire mani abo angbo kiro but jefro rekha kisisa shepsa khajing war masuk panjengya hingke no 2-3 minute hingke resre baikha hingke abo niya golo hingkai nung kisa thwi re baikha hingkai ta nung kisa ketui mani phano chadi dud rok phano nung di fruits phano chadi hingkai abo niya golo hingkai baksa sao thwi re baikha hingkai week ngorne week to ngnai no but asuk gobang week hingya kisisa nungu abo salni roksengu abo ni yagolo hangkai nang ekdom agini hainong thana abo no asuk wanana kre hingke abo no ang sana muchungu o thwi rwna muchung ya rokno nini nijini Buma sirbile nini o Buma si no rokno o sangsaro tubukha o Buma no muthangna muchung liya no rok thwi sirena ni bile nung o thwi re ma bai nung thwi thangya nini Buma si banchi nai nung hamza gya da nini Buma banchi wi phaiga hangkai nono sangsaro tubukha nono bohogo 9 mas toni kha 9 mas toni mani pore nono achai rekha aprubo o thwi re mani saifano onek kosto basa achai re furu hingke achai re baima pore nono pushika tor rekha nono bolobna phurungka makhukna phurungka maijana phurungka himna phurungka koksana phurungka abono da nung thwi re na muchung jagya abo belai kheno chaya kalayo nijini Buma Bupha no nangpro omti khlaimani busa angai nung nini busa ni responsibility nai menya hangkai nung boro busa angai tong nung bo khoroksa Buma nung bo khoroksa Bupha angnai bile ose angjak baksa to hangkai nung thwi nang tong pro nini busa rokbo nung haino omte ke thwi rena soyangkai nini bo khawa pro tam bomte hai wan suk mong phainai kisa wan sugui danai omtirok nugui tong maya bon bagai sang ma sao omo kaisa awareness nina dinorok because jingchini dophani borok jing saimana nangu jingchini dophani borok no muthangya hangkai bahai ke chanai ba nung nijini nok ni borok se thiri na soya nung buino bahai ke expect khai tong thwinangu nai je thwiri na muchung nai je bukha kuar je maya gnang borok thwiri nai no bongni bagai kunu nini ani buini hnai krei so please kisa wan sugui nai di thwinang puru norok ni nijini family ni borok thwinang hangke please norok se sakang baskang wa go goi thangdi sabo thwi reimania ang sawana 18 bosor ni tola te 65 years ni kabang hangkai thwi reimania borok te kaisa hangkai buri rok
period pru norok thui ri man ya abo angani a video bo sajak period pru norok thui ri man ya hangkai period bai mani 1 week rok tongo si norok thui ri man nai abo mutu khaina rak di hingke abo nang chana muchung go rwdi thui ri ma bai nini kunung ya norok bisas thangya hangkai doctor rong no sungui nai di thui re khe tamo ung ya thui ri mani kaisa pano hamya hani norok man glak just kisa bokrok mihim nai abo salsa sal nai si hangke no hamai thanai kisa mairok kabang khacha di asaksi ang bomtin no khaikya salni saltamsi ang week ungo abon pore khe ang hamai thangka hangka abono teusha thuina hangkai ang after 3 months ang renai abon bagino please norok bubus kango agogui phaibaidi chaiman ya hangkai borok rong no sungdi niji wan sugoi ei thireka ang ani omting nai hinei wan sugoi tongkhain ya bele nung sai sima ya abono nung bhaike omti wan suksiba abono please at least nijini nok ni borok no le thiri di bahai asuk selfish ngai man ba nijini Buma nijini Bupha nijini basa batei rok se bele ngai ang saimia ani okok no kebo bada buji no but je buji nai rok ga buji win tongo borok no kun sana nangya je buji rok je buji ang tong nai rok borok ni bagai se o video please norok buji baidi je thui re ma bai norok ni kunu phano unglak ang chi kunti ase ang se thui re tong thui re na ni bagai ni weight 50 kg rok na nang nai hangka hangke nung nini shak kaham na nang nai asaksi shak ham yarong no rwdi ni bo saya chung hangkai aro thui re na sakang kaham ke check up khayo nini shak ni problem rok bo sungu tam problem tong hangke aro no saiman thanai nung thui re manai da na re man ya hangke so please na joto no buskango agogoi faidi thui rwdi borok ni langma no mwthangdi hangke o video no ang orono mwthak shiwana haino hai teusha ang kifil faina katal video tu boi tinin joratei asuk nong shinai jotono no belai ke hambai nai tongmani bagai jotono khulumka